Mej yuav tsum nquag ib yaam li kuv na. Nyob zoo mej txhua leej txhua tug na. Hnub no yog vas thib 17 los. Clip video no kuv ua xus cov neeg nquag na. Tuaj mus pw npab phav mas yuav tsum ua li kuv na. Mej saib os, taab tom cub mov lawm. Ne, cub mov nqa lauj kaub tes dlav, tuaj tsis tuaj ua noj ua haus na. Lauj kaub tes dlav, tsag, ntsab, khoom noj khoom haus yuav ua yuav tso rau qhov no tab sis na. Mej saib kuv tsis, mej puas ntseeg tas kuv cub mov no, nchu pa lug, mov na, tuab plag ces tau noj na. Nquag li kuv no mas li os. Txhob mus noj mov ntsa nplog, cub mov yam kuv no noj mas li na. Saib mas, tuab neeg nquag mas li no. Peb yuav tau noj mov ua ke na. Muaj ntsev kua txob tuab si. Ntsev kua txob na. Ub, cas nws nchu pa li. Ntsev kua txob nyob no na, ntsev kua txob na. Ua noj ua haus chaw pw tuab si. Kuv tua ib tug qab turkey na, tua ib tug qab ntim tuaj mus tog yam no tij laug Hmoob Amelikas. Tab sis mas kuv paub has tas Hmoob Amelikas mas puab tsis nyam noj kauj tis, puab tsis nyam noj taub hau. Kuv tsis nyam, puab tsis nyam noj kauj tis, taub hau. Ces yog li ntawd hmo no kuv pw lawm nuav, ces kuv muab kauj tis txav lug hau noj na. Kauj tis txav lug hau noj. Lug pw lawm nuav tab laj dleb laj moog dlhau lawm ces kuv muab taub hau txav na, muab ntxwm tws txav, muab kauj tis txav coj lug hau noj. Es kuv tseg yaam hauv sab ncej puab coj mus rua tij laug noj xwb. Vim yog cov no coj mus los tij laug tsis noj na. No yog tus qab turkey na, tus qab ntxhw na, tus qab turkey. Kuv tua, kuv tau tua huv mab phav os. Kuv tua huv mab phav na. Ntim qab tuaj tua huv mab phav tuab si. Ntim qab tuaj tua mab phav, muaj kas tseev qab huv mab phav tuab si lawm. Tseev qab huv mab phav tuab si. Thaum ntawd los kuv tseem muaj kas qhov es tsau ntsab ua noj tuab si na. Mej saib kuv tsau ntsab tuab si os ne, tsau ntsab cub mov tuab si, noj kaub fais nyob no tuab si na. Na, kuv haib kawg lawm puas yog kuv na? Neeg nquag mas yuav tsum txug mab phav mas yuav tsum ua li kuv no na. Cub mov taag lawm ces hau nqaj noj na. Hau nqaj noj li no. Cub mov txaus lawm ces tau mov sav taag ces hau nqaj noj. Nquag li kuv no mas hab li os. Nquag hla hlo. Mej txhaj mas tuaj pw no mab phav mas npav mus yuav mov no tab laj noj xwb. Nquag li kuv yawg thaub no mas nquag hla hlo. Tswm mab phav puab pum mas puab tsawm heev. Cas tsis mus ua noj tom hoob ua noj, npav ua noj hauv hoob pw xwb na. Yawg yeej ua yawg, tsis pub nwg paub li xwb na. Es zoo siab tau ntsib mej na kwv tij ib tug tug kawg.